Sob manu ke salam dangor jonai di ase. Aji ekta lesson ekta apni khan ke share kuribole ase. Etu ki lesson ase koile, etu ami khan chutu mutu na, Hindi se kaha, ye bina tang wale madhumakhi. Etu ula toh ami khan ekdum bhal para, hoshar para loi kena anibo. Koa nishina etu 7 din, 8 din, 10 din nishina ghor te rakhi lobi. Sabi, eneka pali ase. Bhal para eneka pali ase. Ghas te bi poila Pandam Bazar every episode para dekhai dise. Aji ekta lesson dibole thaka tu etu ase de. Apuni ekdam bhal para apuni chutu moi eneka harvest kura time te etu honey cover tu jama kuri kena eneka kolkos daba airtight rakhibi. Kile airtight kuri kena rakhibi koi ase koile, chiti na, ami khan bishi bhag jamki koi na, chiti ghusibo nadibo nimite airtight rakhibi. Aro eneka transfer kura time te cholabi. Aro bhal miti eneka dudh laga daba khali hoi kena tate hali kena etu opor te eneka polythene para bhal para bandi kena rakhibo. Kile joldi sukibo nadibole. Acha, next. Etu chutu mo transfer kura time te aro clipping ki ki nimite etu chutu konjal toh lage de. Aro etu konjal 5 inchi 100% etu lage. Etu ki nimite lage ase koile etu stubble, sob stubble para bhal para sapha kuri kena dust nathakibo lage koi kena na dorwaja banabole. Aro etu scissor, etu khan maika katibole. Maika khan bi toh ene kati kena eneka rakhi lobi. Bosta para na. Sabi, etu opor te rakhibole toh etia banai kena rakha toh etu ase. Etu para cover kuribole ase. Sabi, aro kuncha eneka bhal para 2 inchi, 2 inchi bhal ase de. Aro etu dar na ekdam halka wala. Hat para bi eni pin kuribole para laga etu Marwari dukan para pai jabo. To para etu bi roll loi kena rakhi lobi. Aro etia sabi, asol tu etu yate para transfer kuribole ase. Kile sai lobi opor te etu lage direction dikhai di ase. Etu chutu ula na thik yate para namai kena etu etia transfer kuri kena aru yate rakhibo. 7 din par hoise jungle para division with transfer na hoi kena ana toh. Acha, etia apuni khan sabole pare. Kile ami aji khali chutu mo hi ki ki dikhai thake eneka bhabna nakoribi. Bhal para apuni khan ke educate kora nai koile mane ini manu khan bi toh chutu mo toh jungle te pa time te ini loi kena ani kena palibole pare koi kena tai khan olai jaise. Apuni laga box daba te, tai khan laga baksa eneka te boha nai koile mane etu loss hi hobo, dukh hua hi hobo, etu para bhal para shikai ase. Kile ami etu maika lagai ase both side na, duita side bi etu eneka lagai ase koile summer te pani gira season te etu baksa te pani lagise hoile eman lasting nathakibo. Etu para maika para Yate eneka clip kuri kena etu folding kuri kena bitor te khosabole dibi, konchal maribi. One, one, two, three. To mara piche te eneka tani kena khorai kena pura eneka kuribi. Ifale bi eneka kuribi. Sabi. Aro next, etu bahar ola to last te hi line maribo de, propolis ase de. O bitor te sabi joint khan. Yate joint khan sabi. Eneka na. Efale na. Efale bi joint to sabi. Kile etu joint te lagai ase koile, 100% etu chutu mohu tu tai khan laga honey cover propolis koa para etu para attract hoi de. Etu nahali kena to ini chiti khusi kena na joint soint para hawa lagibo, sunlight maribo, ki ki hoi kena khuri khan pension hobo, chinta hobo, tate para chiti khusi kena sob morai di kena tai khan khai jabo. Kha suru hobo etu para. Etu propolis tu 100% transfer time te tu etu lage. Etia sabi de, aro etu sheet ta pura bonai loise. Efale left right bon hoi kena thaka to ekta bi join nakoribi, eneka khola bonai lobi. Bona complete hoise koile mane apuni sabi, eneka kori kena na, eneka khara koribole dibi. Eneka khara koribole di na kina, etu chinta tu kiman size ase, yate takta rakhi kena na, o bitor para pencil phasi kena, pencil para yate ami thik propolis lagai kena thaka nishina, eneka pencil taki di kena, to bitor para pencil taki dise, bahar para nadibo, bitor para pencil taki di kena, yate hi middle partition to na, between super chamber and brood chamber, etu majo te halibole thaka to round eneka bonai kena halibo. Jodi eneka halia piche te chinta to dangor dangor hoile, etu na propolis para eneka bon koribi. O, etu dikhi ase etu na, chinta to khali etu hi rakhibo de. Apuni khola khuli rakhise koile mane, apuni brood chamber tu etu bonai ase. Kintu eni queen para efale dangor laga side te jaise koile mane yate bi brood bonai kena apuni noksan hobo. To etia brood to yate hi thakibo, yate halibo, yate hi bacha hobo, yate hi honey full tai khan yate hi honey kiba koribo. Aro ekta moi mon di kena apuni khan ke kobole thaka tu etu ase. Apuni khan mohu pali ase koi kena na, khuli kena bi nasabo. Sal te ek bar tu khuli kena sabi. Etu wala to management kamjor ase, etu to asani ase. Iman kam kuribole nalage. Ek bar hali luise, harvest kuribo lage. To apuni eneka koribi, sal te ek bar, ek bar khuli kena sai lobi. Tai khan laga pollen to etu bhorabo de, eni rakhise koile mane na. To brood chamber bacha olabole rasta rakhi kena, jaga rakhi kena apuni eni tai khan laga pollen na, tai khan laga bhat to, etu to hatai dibi, phelai dibi. Hoile tai khan naya naya store kuri kena kha suru hobo, aro tai khan bacha bonabole bi to jaga dangor hoi kena aram para bohibo. Kintu chutu mohu pali ase koi kena na, tai khan laga bhat bi phelai kena nade. Pali ase, pali ase koile mane last te to kot te para bacha hobo, kot te para, etu kuntu la jaga te honey halibo. To hoi kena queen tu puzzle hoi kena last te tu jaga hi nai, to brood laga tu tai khan laga pollen para bhorai luise, bitor te ghusabole kosis kuribo. O, tate chinta dikhi ase na? O, etu wala to, etu dangor bonai kena tai eni yate bitor te ghusi jabo. Tai ketia etu bitor te, etu honey chamber te ghusi jaise, yate honey toh aste bhorai kena thakibo. Tai aram para yate bacha laga brood toh bona shuru hobo. Toh ami khan beekeeper laga etu target toh ini bi 100% fail hoi jai jabo. Etu para sal te ekbar tai khan laga bhat khua toh yellow yellow toh etu phelaibi de. Aro next, eneka propolis toh andar bahar eneka lagai loise. Etu piche te kineka ki hobo? Etu hook laga na, etu plier para banabo de. Eneka, eneka banabi. Etu laga muk para phasi kena etu round eneka banabi de. Oi phale bi toh eneka he banabi. Toh hoile yate lagai kena ghas te phasi kena rakhibole. Etu laga piche te toh kineka kuribo? Sabi, etu lagai kena dikhai dibo. Cho, etia toh hook lagai dise na. Para tak toh yate konsal duita maribi na. Yate ekta, etu ifale bi left right phale nohoi kena etu yate para tani kena yate phasi kena rakhibole ase. Konsal toh para tak toh niche phale pin kuribo de. Etu ase. Next. Etu chinta bonabo. Tai khan laga dorwaja, dorwaja na. Etu para bonabo de. Eneka, eneka kuri de. To, yate ani ase. Yate he ini khosabole dibi. Aro etu 6 inchi konjal para tapai, tapai kena na dekhai dibo. Kineka bonabo asol. To sabi, etia to hoise. Etu konjal to 5 inchi konjal hi bhal ase de. Khosai kena etu side te, side phale na. O etu propolis to phasi bole na. Bhal para tanibi. Etu pachate etu khan jur para na. Eneka na. Konjal phasi kena rakhibi bitor te. Etu lagai lobi. Kile etu lagai ase koile mane, chiti ini bahar para ahibo. Etu punchile ini yate para phasi bole ase, tai khan back kuri kena jai jabo, bitor te nakhusibo. Aro etu hoi kena, etu bitor te, o yate ahise, etu bi toh olop sai kena anguli para, bhal para sabi, bhal para eneka banabo de. Acha. To, etia to etu para cover kuribole hali kena, transfer kuri kena, etu para hali kena, etu hali kena, etu konjal clip kuribo. Etu paka ekta, ekta, ekta step ase. Lesson lamba ase koi kena kunba to ami ke, apuni etia, oh, Panam Bazar mo pali bole lesson di thaka to ekdam lamba ase, ki ki koi. Morom kuri kena ami time factor ki ki lamba bona bole bhabna nai de. Kintu classroom teaching hi ase. Mo pali bole training, official training najaile bi to YouTube para sai kena mo pali bole paribo koi kena etu lesson dia laga ase. Morom kuri kena eneka koile bi eku nohoi, kobi. Manu nakoa eku nai. Kintu ami tu, moi jana tak tu, loga logi na thaki kena apuni khan ke lesson dibole ase etu. Etia transfer shuru hobo. Sabi de, etu jungle para ani kena etia transfer kuribole thaka tu etu ase de. 10 din bitor te eneka paka tai khan eneka ghor bona shuru hoi, sabi. Dikhi ase to na? Sabi to? Etu etia yate halibole ase. To etia to khali hoise. Etu transfer kura to kinar te na. Eneka kuribi, olabole dibi. Etu kinar te side kuri kena rakhibo. Kile etu bamboo Daba to ami kinar te side kuri kena rakhibi koa. Etu pheromone koi, etu queen laga gontha scent to osor te rakhile ni, etia bahar te thaka khan bi to etu laga daba te najai kena, etu purana baksa te ghusabole sor hobo. Etu pura pa pura khali kuribi, alag jaga te bara tak to rakhibi, ha? Aro etia to bon kuribole ase de, sabi. Yate rakhi loise to na. Enika bira shuru hoise. Tai khan etia to naya ghor paise koi kena khushi para na. Etia bon kuri dia ase. To etia to bon hoise, sabi. Etu piche te kineka kuribo? Etu eneka uthai kena sabi. Chinta. Oh, bishi pale bi dikhi ase to na. Etu khan pura propolis pura bon kuribo de. Aro eneka dangor chinta khan to khuri olop olop phasi kena na propolis pura bon kuribo. Etu bon kuri kena dikhai dibo aro. Sabi de. Eni etu cover to bakuli pura bona laga ase, etu pura eman mela nai. Etu pura sabi. Tusa khata khata laga, kiba khuri pura nohoi kena bamboo pura na, bamboo eneka bamboo pura na kati kena ek bar pura eneka eneka kuribi. Tar pichete majo majo propolis cholai lobi, plus kuribole, ephale bi to eneka bon hoise. To etu pichete to oi to miti wala hi cholabo de. To etia sabi. Yate para loi kena, yate para loi kena eneka loise. Eneka na, eneka. Ephale bi. Aro piche phale bi to pura dekhai dibo. Listen di ase koi kena, ene, eneka, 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 ki, ki kotha para koile, etu para to na olai. To eneka te propolis cholabole diktar pai. To eni hali kena eneka he konja para na. Eneka he kuribi, ha. Sabi. Chinta thaka khan na. Eneka kuribo de. To etu piche te kineka kuribo? Ami majo majo te halibole koise age te, kintu chiti khusi kena loss khaise koile mane ekdum loss ase, diktar ase etu para na. Propolis to para tak to eneka lagabo. Etu piche te etia miti to lagai loise, mati to na eneka banai kena thela para rakhia to etu lagai loise. Sabi, eneka na. Bhal para listen to bhal para di dibo. Aste ki kina ami ekla ami nijor khiche. Dusra na jolai. Editing bi nai. Ami kile etu miti jolai ase? Poila Bandam Bazar episode ekta listen te hali kena ase, etu sabi de. Ekta mo para tai khan laga darwaja te tu tai khan birai ase. Yate para tu jabardast mo thaka tak tu najabo. Buji paise na? Kintu yate ami khan propolis lagai kena chinta khan bon hoi kena ase. To apuni eneka miti najolai kena eneka propolis para khali bon hoi kena thakise koile mane etu laga mo para propolis to khai, khai, khai kena, loi jai kena, tai laga ghor bi bonai kena bi thakibo, loi bi loi jai. Eneka hoi kena ketia chinta hobo? Bitor te ghusi kena na, etu chutu mo to kamori bole suru hoi. Tu last te to strong colony thakile bi to etu hari jai. Etu para propolis para bon hoi kena, etu piche te bhal miti thela hoi kena, eneka, eneka bon koribo. Aro next, maika kineka jolabo, etu dikhai dia ase. Cho, etia tu eneka bonai dise, sabi. Yate age te bi na, eneka lagai lobi. Yate para eneka bandise, tani kena eneka clip hoise to na. Ephale bi sabi. Eneka tani loise. Kile ami etu di ase koile na. Etu laga ephale tu Enika nakoribo koi kena na ekta etu example di ase. Etu kile ami etu age te left and right bandi kena etu pacho te etu cover hali ase. Etu bi moi laga experience pora ola laga ase de. Etu purely innovative ase de, innovation ase de. Sabi example di ase. Etu sabi. Ami poila suru time te tu etu najani kena ami enika ekta apuni khan etia bhabi kena thaka nishina enika lagai loise. Etia ki hoi ase? Buji ase to na? Khuri tu eni jai ase to na? Etu pora age te etu left and right pon kuri kena last te opor wala to uthi kena uthai kena rakhibole lesson di thaka tu etu pora ase. Jo, poila to yate kinji namia te yate rakhi loise, kintu etu laga rasta block hoi ase. Etu pora olop ephale he rakhi loise de. To eneka yate rakhi kena tai khan aro tai khan laga ghor to moi aji chui dise. Etu bonabole di kena etia to ghas te promotion hobo. Aro pache te to Isor laga morom thakise koile mane etia maika cholai thakile bi tina cholabo. Ghas te tina phasi kena etu opor te etu phasi kena etu opor te bi tina lagabo. Oh, manu khan ami bia ki ki bhabna kuri kena koa nohoi de. Apuni khan morom kuri kena, etu Bandam Bazar Remamu laga channel tu morom ase, subscribe kuri dibo. Enika nakuribi. Para tak to apuni subscribe kuri kena thaka tu bi eni olai jabi. Ami morile bi to na. Well, internet ek baar fill hua na hua tak to etu thakibo. Beekeeping training tu etia manu khan na buji kena thakile bi tu etu tak lui kena jai thakibo. Etu ami Isor laga kam kuri ase, YouTuber bonabole nohoi, poisa kheta laga bi nohoi. Apuni khan laga concept tu change kuribi, subscribe tu nakuribi, morom kuri kena. Aro sob manu to punchibole to mon, etu karne share kuri dibi koi kena na. Etu laga episode dangor biswas rakhi kena, mon di kena sabo, aro dunia te mo palia manu bishi olai jabo koi kena, etu laga episode yate pora khotom kuri ase. Thank you.